Yn dilyn adborth ganwch chi fel disgyblion ac adborth rhieni a staff, rydyn ni wedi addasu ein darpariaeth dysgu o adref o 11 Ionawr 2021. Roedd nifer ohonoch chi fel disgyblion yn dweud bod cyrchu a dod o hyd i'r tasgau PDF yn uniongyrchol o Google Classroom yn ddryslyd, ac roedd nifer ohonoch chi hefyd yn gweld eisiau clywed llais eich athrawon yn cyflwyno'r gwaith. Os ydych chi'n disgybl ym mlwyddyn 7, 8 neu 9, bydd fideos nawr yn cael eu recordio o flaen llaw i chi gan eich athrawon. Bydden nhw yn y fideos yn esbonio'r gwaith a'r tasgau i chi, a bydd cyfle i chi wylio'r gwersi yn amser chi eich hun. Bydd y tasgau i gyd fynd gyda'r fideo yn parhau i gael ei gosod i chi ar y Google Classroom. Byddwch chi yn dilyn yr amserlen arferol dysgu o adref, gydag athrawon yn gosod y gwersi a thasgau bob wythnos i chi o hyn ymlaen yn hytrach na phob 2 wythnos. Byddwch chi yn parhau i gyflwyno eich gwaith i'r athrawon trwy y Google Classroom. Fel disgyblion ym mlwyddyn 10 neu 11, byddwch chi yn derbyn cymysgedd o wersi sydd unau wedi ei ffrydio'n fyw atoch chi, neu fideos y bydd yn cael ei recordio o flaen llaw gan eich athrawon. Os yw'r gwersi wedi ei recordio, byddwch yn dilyn yr amserlen dysgu o adref gyda athrawon yn gosod fideos a thasgau yn wythnosol yn hytrach na phob 2 wythnos fel sydd wedi bod. Os yw'r gwersi yn fyw i chi, bydd y gwersi yma yn dilyn eich amserlen ysgol, dyddiol arferol. Nodwch, ni fydd pob gwers ar eich amserlen chi yn fyw. Bydd eich athrawon yn eich hysbysu chi yn uniongyrchol gyda manylion y gwersi byw drwy e-bost neu ar y Google Classroom, ac ar y wefan newydd yma, gwefan dysgu o adref. Rydyn ni wedi sefydlu'r gwefan dysgu o adref i helpu chi i allu ffeindio'r gwaith yn gyflymach ac yn haws. Bydd eich holl gwaith dal yn cael ei osod ar Google Classroom, ond mwyn hwyluso pethau i bawb ac mwyn cael popeth yn yr un lle, byddwch nawr yn gallu dod o hyd i'r gwaith drwy'r wefan newydd dysgu o adref. Dyma sut mae cyrraedd y gwefan. Mwyn cael cysylltu gyda'r wefan dysgu o adref, mae'n rhaid i chi yn gyntaf y fynd i wefan yr ysgol rhydwain.org ac o fan yna fe fyddwch chi'n gweld yr eicon dysgu o adref, cliciwch ar yr eicon ac mae'r wefan dysgu o adref yn ymddangos. Helo, a chroeso i wefan dysgu o adref Ysgol Gyfun Gymraeg Rhydwain. Mae hwn i'ch cymorthwyo i gael mynediad i'r gwaith mae'n athrawon yn ei roi i chi dros y cyfnod clo hyn. Dyma'r dudalen cartref, ac os ydw i'n sgrolio i lawr yn fan hyn, fe wela fi lawr yn fan hyn eich amserlen ar gyfer wythnos 11 i 15 ac mae hi'n wythnos 3. Fe welwn ni'n y grid lawr yn fan hyn fod blwyddyn 7-8-9 yn cael gwyddoniaeth a iechyd a lles a ddydd llun, gwersi iaith a ddydd mawrth, mathemateg a techgwyb ac yn y blaen dydd Mercher, Iau a Gwener. Ar gyfer yr enghraifft hyn, fe rydw i'n mynd i fod yn ddisgybl blwyddyn 7, ond mae'r un peth yn wir ar gyfer disgyblion blwyddyn 8 ac hefyd blwyddyn 9. Cwestiwn cyntaf, pa flwyddyn ydych chi? Cliciwch ar blwyddyn 7, sy'n rhoi'r opsiwn nesaf i chi o pa wythnos ydy. Ac fel y gwelwch chi, mae hi'n wythnos 3, felly dwi'n clicio ar wythnos 3. Ac mae hi'n ddydd llun, dwi'n clicio ar ddydd llun. Ac fel y gwelwch chi, mae gen i 2 bwnc i'w wneud i weithio arno ar ddydd llun, gwyddoniaeth, iechyd a lles. Lawr yn ochr gwyddoniaeth, mae link ar gyfer gwaith i bawb yn blwyddyn 7, ond mewn rhai achosion mae dosbarthiadau unigol yna. Cofiwch clicio ar y dosbarth rydych chi'n rhan ohono fe. Os rydych chi'n clicio ar y dosbarth anghywir, peidiwch poeni, fyddwch chi ond ddim yn cael mynediad i'r dosbarth hynny.
Felly, gwaith blwyddyn 7 gwyddoniaeth, clic. Ac mae Google Classroom yn agor gyda'r gwaith ar gyfer blwyddyn 7 ar gyfer y dydd Llun hyn. Fe welwch chi hefyd fod linc cymorth i'r gwefan blwyddyn 7 byw ar Fawrth ar gael yma hefyd. Rydw i'n mynd i ddefnyddio'r enghraifft blwyddyn 10 am y tro hyn, felly rwy'n clicio ar blwyddyn 10. Mae wedyn yn dweutho chi pa wythnos ydy hi. Mae hi'n wythnos 3, yr 11 i'r 15fed o Ionawr, felly rydw i'n clicio ar wythnos 3. Ac wedyn fe welwch chi holl ddosbarthiadau blwyddyn 10 yn unigol. Wrth i fi sgrolio lawr drwy hwn, fe welwch chi fod athrawon yn rhoi gwaith ar Google Classroom, ac mae linc iddo fe'n fan hyn. Mae hefyd gwybodaeth am pryd mae gwersi y byw yn mynd ymlaen os yw'r athro yn groi gwers fyw ymlaen. Mae'r wybodaeth ar linc ar gyfer y gwers fyw o fewn eich Google Classroom chi ar gyfer y grŵp hynny. Felly, mae'n bwysig eich bod chi yn ail ymweld ar daflen hon yn gyson mwyn sicrhau a gweld pryd mae eich gwers chi ar gyfer yr wythnos hynny a pha waith sydd wedi cael ei osod. Ar ddiwedd pob un tudalen ar gyfer blwyddyn 10 ac ar gyfer 11, mae linc yn golygu eich bod chi'n gallu gwasgu i fynd nôl i'r hafan mwyn ail ddechrau eto. Rwy'n nawr yn mynd i sôn am yr adran cymorth o fewn y wefan dysgu o adref. Nawr mae'n bwysig i chi hefyd gofio, os rydych chi'n defnyddio ffôn neu rhyw fath o tablet, y gall y sgrin hon edrych ychydig bach yn wahanol. Pan yn gwasgu ar y linc cymorth, mae'n dod ym chi i mewn i sgrin sy'n rhoi ystod o fideos ar gael i chi ei edrych arnyn nhw a'i gwylio os ydych chi'n dod ar draws problem wrth ddefnyddio eich Google Classroom.